päkapikud käivad või lasteaias? Minu ja täna hommikul käis. Mul ka. Minul käib iga päev. Iga päev käib? Mul ka. Te olete nii head lapsed, et iga päev. Ja last... Mul tõi eile päkapik vormi. Lasteaia ei too. Aga kas teil lasteaias ka päkapikud käivad? Jah. Ja. Ja. Vahepealt. Küsin sinu käest, kas sina oled päkapikku üldse näinud või? Misuks see päkapik välja näeb? Kunne. Ise tõen... Natuke valget on ka. Abe on ka ees või? Aga mis sina arvad, mis, sina oled näinud päkapikku või? Ei ole näinud. Aga sa tead, mis teda välja näeb? Punane. Punane. Kas ta on suur või väike? Väike. Kui väike? Noh, näita mulle sõrmega, kui väike? Nii väike. Nii väike. Nii väike on ta see. Aga sina oled näinud päkapikku? Mm-mm. Ei ole kunagi näinud. Aga tead, mis teda välja näeb? Punane. Ikka punane. Abe on tal ei ole? Mm-mm. Ei ole. Aga kellel abe on? Lõunuvanal. Aga sina? Sinu? Mina arvan, et on küll. Noorel päkapikul ei ole, aga vanal on. Aga sina oled kodus näinud ka päkapikku? Ei. Aga miks te ei näe päkapikku? Mis te arvate? Just on just pisike. Kas te jõuluvanale kirja olete ka kirja? Jaa. Lähda nukud. Nukud? Misukes? Päikid? Ja nüüd jooksel. Pisarad jooksel. Niisugune nukku on olemas. Ja veel. Pisivad ja vannitad. Kui sa kirja kirjutasid, siis sa ju küsisid midagi. Legu. Legosid? Väikest punast vormelit, kui ma ei ole kirja kirjutanud. Arvad, et ta niisama teab? Kultiga mootoratast. Kultiga mootoratast. Sul seda ei ole tiema ju. Nii, ja mis sina tahad? Sul on üks kõik, mis ta toob. Aga kui ta midagi ei toogas, siis oled väga kurb. Tulge piiruke! Jälle jah, saad sa kettu sinna. Teda vajuta enam, siit peab nüüd ilusti tegema mingi kolme.